läbi OpenCASU TV failide loomine või siis olemasolevate avamine omab teatud piiranguid, mida me eelmistes videotes ka näitasime. Nimelt ei ole võimalik selliselt tuua sisse 3D mudeleid, mis on siis navigeeritavad, 3D ruumis objektid on seal valitavad ja informatsioon siis ka näha vastava paani peal. Selleks me peame minema nüüd näiteks DVG TrueView tarkvarasse ja sealt saatma välja siis TV-faili. Nii et avangi siin DVG TrueView tarkvara, võtan lahti nüüd mind huvitava DVG joonise, näiteks 3D joonis uuesti, open. Seejärel saan siin nüüd välja navigeerida vaate, millisena ma tahan algselt seda 3D mudelit TV-failis näha. Pööran seda mudelit siis vastava nurga alla. Ja samamoodi saan otsustada, et kas ma soovin antud hetkel ainult seda 3D mudelit siit välja saata või ka neid üksikuid 2D jooniseid, mis siin failimahus samamoodi eksisteerivad ja mida me oleme eelnevates TV-failides ka näinud. Seda kõike saan ma seadistada TVF-i eksportil. TV-faili saab siit DVG TrueView tarkvarast kas siis läbi eksporti luua, selleks on võimalus siis TVF või TVFX. Emba kumba variandi ma võtan, näiteks TVFi. Kuvatakse mulle analoogne dialoog, mida me nägime ka DVG TrueViews PDF-failide loomisel. Ja need sätted on seetõttu siin ka samad. Kehtivad ühtemoodi nii PDF-failidele kui ka siis TVF-failidele. Siit hüpikmenüüst me saame hetkel valida ainult TVF-faili. Ja läbi Options nupu me saame siis omakorda kuvada lisasätteid. Nii et panen siin cancel. Rõhutada tuleb seda, et selliselt TVF-faili luues me loome endiselt 2D TVF-i. Ehk siis kui ma teen selle näiteks siin desktopi peale, 3D joonis TVF ja teen siit save, olemasoleva faili kirjutan üle. Avatakse Design Reviews nüüd vastav joonis, TVF joonis. Ja ma näen, et siin on siis tegemist 2D joonisega vastava vaate nurga alt võetuna, mis siis oli ka DVG TrueView akna sees. Ja see list view sisaldab siis hetkel ainult ühte joonist. Panen selle Autodesk Design Review tarkvara kinni. Lisaks sellele, et ma saan siit eksportida TVF-i, saan eksportida ka TVFX-i. Nüüd see dialoog on täpselt identne, kuid see vahe seisneb TVF-i ja TVFX-i vahel selles, et TVFX-i faili saan ma avada vaikimisi juba ilma igasuguse lisatarkvarata ka Windows Vistas ja Windows 7 all. TVFX-i fail siis kasutab faili formaadis XML loogikat, mistõttu on ta siis avatav just viimastes Windowsi tarkvarades. Kuid samas, kui ma tahan ikkagi selle TV-failiga teostada mingid redigeerimisi või lisada sinna märkuseid, siis sellest jääb väheks, kui ma neid standardseid vaatamisprogramme kasutan, mis on Windows Vistas ja Windows 7 olemas. Ehkki faili saajal on lihtsam, ta ei pea taga otsima tarkvara, on vajadus tal ikkagi muudatuste tegemiseks või märkuste lisamiseks siis Autodesk Design Review tarkvara veebist alla laadida ja installeerida. Nii et TVFX-id ja TVF-failid mõlemad on välimuselt ühesugused, lihtsalt, et neid saab avada erinevates süsteemides erinevate tarkvaradega. TVF-faili ei ole võimalik avada siis selle vaikimisi vaatamisprogrammiga ei Windows Vistas ega ka Windows 7. Selleks me peame kindla peale alla laadima Autodesk Design Review tarkvara. Muus osas siis see TVFX ja TVF ei erine cancel. Et selliselt me saame välja saata üksiku lehe TVF-faili. Nii et sõltuvalt sellest, millisel kas siis layoutil me oleme või mudeliruumi paanil oleme, me ikkagi saadame välja siit 2D joonise. Kui ma aga tahan saata korraga kõiki neid üksikuid layoute välja, ühte faili kokku koondada ja samas ka saada 3D vaadet, 3D mudelist, mis oleks navigeeritav, siis selleks ma kasutan siit failide opereerimise menüüst käsku print ja seejärel patch plot. Võttes selle valiku siit, kuvataks mulle tuttav dialog publish, mida me eelnevalt oleme vaadanud siis PDF-failide lõikes. Nüüd vaatame seda TVF, TVFX-faili lõikes. Nagu eelnevalt sai mainitud, see erinevus TVF ja TVFX-i vahel seisneb selles, et osad on siis avatavad ilma Autodesk Design Review tarkvarata. Muus osas ei ole neid olulist vahet, mistõttu me edasiselt ka räägime neidst kui ühest ja samast failist. Aga selles dialoogis me saame nüüd valida, mida me välja saadame, mis siis kokku koondatakse sellesse ühte TVF-faili.
Ja pange tähele, et mudeliruumi vaade, siin siis on 3D joonis, mis on faili nimi, siis on kriips ja vastava paani nimetus, nii et siin on hetkel model, järgmine rida on kriips plaan, sellepärast, et selle layouti nimi on plaan. Siit ma saan neid ühe kaupa välja jätta, miinus nupuga ja lisada ka uusi jooniseid, pluss nupuga. Ja kui ma tahan teha sellest mudeliruumis olevast joonisest 3D TVF-i, siis ma panen siia reaale linnukese, nii et ainult mudeliruumi omasid saame me teha 3D TVF-iks, mis lisatakse ka sellesse samasse TVF-faili. Ja seejärel võin juba klikkida nupul Publish, küsitakse minu käest veel lihtsalt faili nime, panen selle hetkel desktopi peale. Kas soovin seda nimekirja salvestada, mis siin on? Ei soovi, no, luuakse TVF-fail ja kui see fail on loodud, siis avatakse see jällegi Autodesk Design Review tarkvaras. Ja see erinevus seisneb nüüd selles, et kuna me panime Linuxi, et me soovime ka 3D TVF-i teha, siis just see model nimeline on 3D, ülejäänud on 2D-d. Küljendatud siis vastavatele paberilehtedele, mis siis ka TVG TrueViews, aga see 3D joonis model on siis meil navigeeritav 3D töövahenditega, saame võtta siit lõikeid, märkida, mõõta ja nii edasi, mida sai siis näidatud juba eelnevates videotes. 3D navigeerimise töövahendite juures Autodesk Design Review tarkvaras võib vaadata veel ühte lisavõimalust. Ja selleks on just sellised sisevaated näiteks, kus me oleme ruumis sees. Kui me selle nüüd konverteerime 3D mudeliks Autodesk Design Reviews, võttes siis print, patch plot ja saates siit välja hetkel ainult 3D TVF-i publish ja paneme sellele nimeks siis näiteks 3D joonis sise ruum, select, salvestada ei soovi seda, nimekirja siin nõu peale ja avatakse see nüüd Autodesk Design Review tarkvaras, siis juhul kui ma kasutan nüüd Zoom töövahendit, siis sellega ma liigun sellest vaatest või sellest ruumist välja, kuid lisaks on siin töövahend, mis siis võimaldab mul vaate ulatust muuta, näiteks siis teisisõnu kasutada kas siis lainurk objektiivi või zoom objektiivi, field of view on ta siis ingliskeelne nimetus, et saan siit sellest nupust tirides muuta vaate ulatust ruumis sees olles, kas siis trükkides see väärtus siia kasti sisse või tirides sellest nupust. Vastupidiselt sellele, kui ma kasutan zoom töövahendit, siis ma liigun paratamatult sellest ruumist välja. See on siis nende töövahendite vahe, zoom töövahendi ja field of view töövahendi vahe.